Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün mayısnıñ ekisi, cumaaqşamı künü. Odesada ekinci mayıs faciasınıñ beşinci yıllığına bağışlanğan hatıra tedbirler tınç keçti. Deribasevskaya ve Preobrajenskaya soqaqlarınıñ köşesinde odessalılar ilk qurbanlarınıñ ölügen yerlerine çiçekler qoydı. O yerde dua oquldı, elâk olğanlarnıñ hatırası sükünet daqqasınen añıldı. Bunıñ ile eki yüzge qadar adam Kulikovo meydanında keçirilgen aktsiyalarda iştirak etti. Bu aqta Ukraina İçki işler naziriniñ birinci muavini Serğiy Yarovıy bildirdi. O qayd etti ki, meydan imaye altında, adamlar qoyulğan mahsus maden qıdırıcılarnen teşkerile. Tünevin aqşam polis şeerge kiriş yerini nezaret ete. Mı zadiyali veliku kilkist pravoohorontsev, dve s polovinoy tısyaçi. Biz eki buçuq biñ qanun qoruyıcı organlarınıñ hadimlerini celp ettik, çünki bazı küçler vaziyetni stabilsizleştirmege tırışacaqlarını añlay edik. Biz er ola bilecek allarnı köz ögüne aldıq. Şeerde acele gruppalar teşkil etildi, şu cümleden mahsus bölüklerniñ hadimleri. Olar vaziyetke köre areket etecekler. 2014 senesi mayısnıñ ekisinde Odesada Rusiye ve Ukraina tarafdarları arasında olıp keçken çarpışuv neticesinde 48 adam elâk oldı, eki yüzden ziyade yaralandı, er şey şeerniñ merkezinde başlandı. Silâlı isyancılar Ukraina tarafdarları ötkergen mitingge ücüm etti. İlk qurban Ukraina birligi yürüşiniñ iştirakçisi İgor İvanov oldı. Çarpışuv yeri Kulikovo meydanında deñişti, anda Zenaat birligi binası yanıp başladı. Ukraina telükesizlik hızmeti Odessadaki vaqialarğa Rusiye vatandaşlarınıñ alâqası olğanı aqqında isbatlar taptı. Bu aqta 2014 senesi iyün ayında taqdim etilgen Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ insan aqları missiyasınıñ esabatında yazıla. Odessada ekinci mayıs faciası olğanından beş yıl içinde mahkemege vaqialarğa alâqadar olğan üç adamğa qarşı qabaatlayıcı akt berildi. Bu aqta Ukraina İçki işler naziriniñ birinci muavini Serğiy Yarovıy bildirdi. Daa bir kişige qanunsız silâlı müfrezelerde iştirak etkeni içün Üküm endi çıqarıldı. Bu kişi öz qabaatını tanıdı, şaatlar olaraq biñ yüzden ziyade adam soraştırıldı. Bunıñ ile bir buçuq biñden ziyade video baqıp çıqarıldı, şimdiki vaqıtta mahkemeden evel taqiq devam etmekte. Birleşken Milletler Teşkilâtı Rusiyeden Odessada ekinci mayıs faciasına ait Ukrainada bergen ekstradatsiya aqqında malümat talabını vaqtında baqıp çıqılmasına talap etti. Bu aqta Ukrainadaki Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ insan aqları nezaret missiyasınıñ taliliy esabatında yazıla. Qayd etile ki, eki şübeli Rusiye vatandaşlığını alıp, Ukrainadan qaçması kerek. Bu nizam kefili mesüliyetlisi Dmitriy Fuçeci ve 2014 senesi Odesa vilâyetinde Fevqulâde vaqialar devlet hızmetiniñ reberi Vladimir Badilan. Moskva Kıyivniñ talaplarına cevaplanmay. Kıyivde Kremlniñ Qırım siyasiy mabüslerine qol tutmaq içün aktsiya ötkerildi. Buna sebep, işğal etilgen Qırımda olıp keçken soñ ve eñ kütleviy tintüvler oldı. Milliy Meclis temsilcileri bu meselede bütün dünya toplulığınıñ, aynı musulman devletleriniñ yardımı müim olğanını qayd ettiler. Çünki eñ çoq yarımadada Qırım musulmanları zulumğa oğratıla. Ğayet çoq adımlar, areketler halqara seviyesinde yapılmaq kerek olğanını bildirdi Milliy Meclis reisi Refat Çubarov. V rezolütsiyah skazano pro te, şço. Rezolütsiyalarda yazıla ki, Qırım qanunsız surette işğal etilgen topraq, Rusiye ise, işğalci. Şunıñ içün halqara uquqnı ürmet etken er birisi bu qararlarğa uymaq kerek ve oña köre areket etmek. Rusiye Federatsiyası öz etrafında bir çoq memleketni tutqan devletlerden birisi ola. Bu memleketlerde musulmanlar yaşay ve olar qırımtatarğa qol tutmaq, olarnı qorçalamaq kerekler, amma bunı yapmaylar. Avropadan ketirilgen unikal ve siyrek çiçekler çeşitleri, on biñden ziyade ziyaretçi içün Volın Gollandiyası açıldı. Lutsktan 40 kilometr uzaqlığında parlaq lâleler meydanı asrap çıqarıldı. Festival ve lâleler aqqında tafsilâtlıca levhamızda. Beyaz, pempe, qırmızı, mor, Volın Gollandiyasınıñ lâleler çeşitligi bütün Ukrainadan musafirlerni özüne çeke. Natalya Lvivden, Bogdan Lutsktan. Bu yerge hatıra içün parlaq fotoresimler çekmek içün keldiler. Çiçeklerniñ böyle miqdarını daa körmemegenlerini aytalar. Volın vilâyetinde böyle bir yerni tapmağa qıyın, mında ise vilâyet merkezinden bir kilometr uzaqlıqqa ketesiñ ve bu qadar çoq-çoq çiçekler köre bilesiñ. Pek çoq lâleler, pek çoq adam. Biz endi 100 dane fotoresim çektik, olarnı içtimaiy ağlarğa yerleştirecekmiz. Kerek edi yanımızğa da urbalar almaq, olarnı deñiştirip, nevbetteki künü başqa fotoresimler yapmaq içün. Ne deyim, er şey pek güzel, acayip. Volın Gollandiyası festivali endi ekinci kere ötkerile. Teşkilâtçılar on beş yıl devamında çiçeklerni asray, Felemenk tecribesinen ilhamlandıralar ve aynı böyle güzellikni ukrainler içün de köstermege istediler. Biz siyaset, iş ve ilâhreden ğayrı da başqa bir şey, güzellik olğanını köstermek isteymiz. Adamlarımız pek yahşı, olar güzellik ne olğanını bile, bunı körmek de, bunen paylaşmaq da isteyler. Bu yerde lâlelerniñ 350 çeşiti ösmekte, olar Felemenkten ketirildi. Soğanları da küzde saçıldı, lâleler çiçek açqan soñ parlaq kilim aman-aman üç gektarlıq meydannı sarıp aldı. Atta lâlelerniñ 50 dane siyrek çeşiti de tuttı. Bulardan sekiz danesi eksklüzivdir. Bu çeşitler bugünde Avropada yañıdır. Şu cümleden, Victoria's Secret eksklüziv çeşiti bar, o biraz keççe çiçekley. Çiçeklerni üzmek yasaqtır. Lâlelernen fotoresimler çekmek içün adamlar qorantalarnen kele. Çiçeklerni seyir etmek içün seyaatçılar da kele. Yanında Poloniyağa yol keçe. Bu şeer şamatasından raatlanmaq imkân böyle künlerden soñ bu güzellik em quvandıra, em de ilhamlandıra. Bir qaç künden çiçekler kesip alınacaq, küzde ise kelecek sene lâleler kene çiçeklemesi içün soğanlar kene de saçılacaq. 500 yıl evelsi İtaliya ressamı, mimar ve alim Leonardo da Vinçi vefat etti. O, Tayna veçerâ ve Mona Liza eserlerinen tedaiy etile. O, ne içün kök mavı tüslü olğanını añlatqan ilk kişi oldı ve dünyanıñ yaşı aytılğandan daa da büyük olğanı aqqında hulâsa çıqardı. Leonardo ömüriniñ soñki üç yılını keçirgen Ambuaz şeerindeki Klo-Lüse qalesinde hatıra merasim keçirildi. Merasimlerde Frenkistan ve İtaliya prezidentleri iştirak etti. Bundan ğayrı, merasimler Paris, Londra, Florentsiya, Krakiv, Milan ve diger Avropa şeerlerinde ötkerilecek. Cemaatqa bu istidatlı adam aqqında biraz çoqça tarif etmek isteymiz. Bazı manalarda ne qadar zemaneviy olğanını köstermege biz içün pek müimdir. Leonardo da Vinçide köz etmek, icat etmek, hayal etmek kibi inanılmaz qabiliyeti bar edi. Şaşılacaq şey, amma 500 yıl soñra da o, böyle zemaneviy qalmaqtadır. Venesuelada narazılıqlar vaqtında eki adam elâk oldı, daa 25-i yaralandı. Bu aqta muhalif Huan Guaydo haber etti. Onıñ sözlerine köre, bütün Venesuela boyunca endi tahminen 400 narazılıq aktsiyası ötkerilgen, 32 kişi yaqalanılğan. Prezident Nikolas Maduroğa qarşı narazılıq numayışları onlarca şeerlerde devam etmekte. Olar daa yanvar ayınıñ soñunda başlandı. Muhalifet, Maduronı akimiyetni zorlap alğanında qabaatlay. Huan Guaydo özüni muvaqqat Venesuela prezidenti olaraq ilân etti. Onı Birleşken Devletler, Kanada, Latin Amerikanıñ çoqusı memleketleri ve bazı Avropa Birligi devletleri tanıdı. Nikolas Maduroğa ise Rusiye, Meksika, Kuba, Boliviya ve Türkiye qol tuta. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.